Железо тоже ломается. Самый здоровый лучший. Самый камень ещё. Железо ломается, нет. Это время хорошо разобраться. Снаряд, смотрю, вообще мало кто выходит. Раз уже вообще сейчас не знаю, много кто пропускает. Балда, Сидыр, Ачи, Алёша. Люди тренируются для себя, а не для нас. Давай. Хорошая разминка. И в конце посмотришь, обязательно разобрали, поработали, в конце смотришь.